Arestado kang pinagsararong puwersa kang PDEA Camarines Norte, PDEA Catanduanes asin Daet PNP. Ang drug maintainer ning sarong drug den sa Barangay 8 Daet Camarines Norte na si Benigno Duran E. Veras, mag-alas 3 kasudmang hapon Mayo 30. Sa impormasyon, napabakalan ni Vera ning pigtutubudan na siya buang nagserving pusher virus sa nasambit na operasyon. Dangan digdi naman dagos na inaresto ang sospek. Apwer kay Veras, inaresto man kang otoridad, sinda Jessie Batcheler, Jaime Bon, Rosalie Rafael D. Asis, asin Angelica Brizuela E. Bolo, na naabutan man sa residensya ni Vera asin aligadong tulak maning illegal na droga. Hali sa region, particularly ining team nakatabang mi ning PDEA Catanduanes, may nagsumbong man sana sa enda and sa paagi mi bilang kami ang anion digdi sa area, kaming PDEA Catanduanes Norte, so nag-coordinate sa mo, pig-verify mi and na-find out mi na talagang he was really involved in illegal drug trade. Kaya po nag-abot sa punto na inoperate mi po siya. Pero wala man po siya duman sa mga dati na pigmo-monitor kan local PNPDD. Na-recover sa posisyon kan mga sospek, ang 15 pang pidasong plastic sa silaw ang pigtutubudan na shabu, na may gabat na 15 gramo o 108,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, may cash asin non-drug items man na nakuha sa mga sospechado. May bust operations sa Camarines Norte, pero sa PDEA alone, nagkaigwa na kami kundi ako nasasala, ngunyan lang na first semester, igwa na kami siyam na anti-drug operations na conducted. Pagirumdum sana sa parte kang PDEA, siguro dahil sinda malingaw na ang mga otoridad, ang PDEA, ang PNP, yaon padagos na nagbabantay, nagmo-monitor, kaya ang pagkiurunta sa enda, iwasan na ninda ini, pondohon na ninda para sa katununungan man kang bilog na probinsya digding samuyang nasasakupan. Mientras tanto, sa datos kang ahensya, sa total na 282 na barangay sa sendang probinsya, 48 pang barangay digdi ang apektado pa ng illegal na droga. Sa presente, para mientras na nasa kustodiya ngunyang kang Daet MPS ang 5 sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal